Le vamos traballando algún tempo con maior intensidade incluso nos últimos 2-3 anos co programa Iocobus, que consiste en que alumnos portugueses e alumnos galegos pois teñan relacións e períodos de tempo que se formen nas universidades de Galicia, nas universidades de Porto. Eso está dando resultados. O reitor me decía que cada vez hai máis demanda de profesores, máis demanda de alumnos, máis intercambio, e iso sempre abre as portas. Temos ademais institutos de investigación que están colaborando, os institutos relativos ás ciencias da saúde, son os institutos Individuo Futuro. Ao final, toda a industria farmacéutica, a industria da bioloxía, as enfermedades de cancro, as enfermedades neurodegenerativas, son pois, os grandes temas desde o punto de vista científico mundial. As universidades de Porto e de Galicia e as facultades de medicina, as facultades de ciencias da saúde, ten un ecosistema que permite xa ter unha escala que si sumamos ambas as dúas estruturas universitarias do norte, Portugal e de Galicia, xa temos unha escala interesante para investigar, para colaborar e para ter éxito na industria farmacéutica e na industria da nanotecnoloxía. Temos moitas relacións coa Galicia, o Porto por si só, mas tamén é bom dizê-lo, as universidades do norte com as universidades da Galiza, tem, dá uns anos esta parte, é uma consolidação que tem, demora algum tempo, mas neste momento, muito sólida. Nós, com Vigo, mais especificamente, temos já projetos que ultrapassam os 10 milhões de euros. No programa Iacobos, que o Sr. Presidente mencionou, estamos a falar de mais de 400 mobilidades concretizadas e neste momento estão selecionadas mais de 150 só desta última call, desta última chamada, não é? Portanto, o caminho é este. E sempre que nos encontramos, não temos dúvida que, com o passo que é normal nestas coisas, que temos que consolidar esta colaboração e estamos a fazê-lo, até porque a região é muito importante, a euro-região é muito importante. É uma euro-região muito densa e com um enorme potencial industrial e desenvolvimento científico e técnico, não é? Portanto, não há nenhuma dúvida sobre qual é o caminho a seguir nos próximos anos.